Pamiarsa, yadiastun antuk zonasi risiko pangalahan COVID-19 Bali akéhan zona merah. Nanging satinut krama Bali antuk nganggén masker nénten mapupul sané pinaka bahan protokol kesehatan kantun ageng. Puniki kacihnayang saking samian kabupatén kota sajebag Bali ngranjing kategori hijau antuk satinut krama nglaksanayang 3M kantos 94%. Nyelehin saking parilaksana satinut krama nganggén masker, tur maning nyaga jarak salami awuku, daweg tanggal 23 kantos 29 Agustus ring Bali, kauningin kantun becik. Krama sané kaselehin inucap kantos langkungan ayuta diri, ring langkungan 200.000 titik pantau weda ring 56 kecamatan miwah 193 kelurahan, sané wénten ring sia kabupatén kota sajebag Bali. Anut data saking dashboard Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, satinut krama antuk nyaga jarak miwah nambakin mapupul ring samian kabupatén kota sajebag Bali, ngranjing zona hijau antuk persentase kepatuhan langkungan 94%. Tabanan mungguh ring peringkat kapertama antuk 99,46%, raris Badung antuk 99,21%, Gianyar mungguh ring peringkat ketiga antuk tingkat kepatuhan 98,80%, Buleleng antuk 94,44%. Raris nyelehin saking satinut nganggén masker, samian kabupatén kota ngranjing zona hijau, Tabanan antuk persentase 99,84%, selanturnyané wénten Gianyar antuk 99,63%, Badung antuk 99,60%, raris Buleleng 96,7%. Dia Dewi, Bali Post nguningayang.